Публицист, прозаик, драматург, куҫаруҫӑ, журналист. Раҫҫейӗн писательсен тата журналистсен союзӗн хастарӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Марфа Трубина, Ҫемен Элкер, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисен лауреачӗ Ольга Тургай 60 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫулне Ольга Николаевна черетлӗ кӗнеке кӑларса паллӑ турӗ. Ҫак кун унпа юнашар тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, унӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне хаклакансем пулчӗҫ. Ольга Тургай пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Радиора чӗрӗк ӗмӗр ӑнӑҫлӑ ӗҫленисӗр пуҫне театрсем валли сценарисем ҫырма та, кӗнекесем кӑларма та вӑй-хал ҫитерет. Тин кӑна пичетленсе тухни паянхи кун ятлӑ. Вӑл радио валли хатӗрленӗ сценарисенчен тӑрать. Кӗнекене радио итлекенсем ыйтнипе кӑларнӑ. Радио формачӗ те улшӑнса пырать, передачӑсем те урӑхланса пыраҫҫӗ, самани те улшӑнса пырать. Нумай япалана манса кайма пуҫларӑмӑр пек туйӑнчӗ. Паллӑ ҫынсене те манса каятпӑр, паллӑ пулӑмсене те, хӑҫан мӗн пулнисене манӑҫа тухса пырать. Юбилейлӑ ҫулсене те ас илме пулса ҫитрӗмӗр. Мӗншӗн тесен кашни хӑйӗн пурнӑҫӗпе, пурнӑҫӗ хӑвӑр пӗлетӗр, питӗ хӑвӑрт тӗпӗр-тӗпӗр пулса пырать. Ҫавӑнпа та манӑҫса пырать пек туйӑнчӗ те, ҫавна кӑшт та пулин аса илтерем-ха тесе ҫуралнӑ передача вӑл. Вырӑнлах пулчӗ пулмалла. Пӗрле ӗҫлекенсем Ольга Тургая ӗҫчен тесе мухтаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл хатӗр пул, Ялав журналсенче, Коммунизм ялавӗ хаҫатра ӗҫленӗ. 1998 ҫултанпа пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшать. Ольга Николаевна Чӑваш радиора 25 ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Вот шӑпах кӑҫал ҫакӑн пек ҫавра ҫул унӑн ҫуралнӑ кунӗпе пӗрлех ҫак 25 ҫул тӑршшӗнче вӑл мӗн чухлӗ интереслӗ, чуна пырса тивекен, тарӑн шухӑшлӑ передачӑсем хатӗрленӗ пуль. Ҫавӑнпах ӑна пирӗн радио итлекенсем питӗ юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Кашнинче чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ унӑн передачисене. Мӗншӗн тесессӗн вӑл кашнине ҫывӑх темӑсем хускатать. Наци библиотекине Чӑваш патшалӑх университетӗнче Ольгӑпа пӗрле вӗреннисем те ҫитрӗҫ. Пурин те аса илмелли чылай. Пур ӗҫе те чунтан парӑнса тунипе ҫыхӑннӑ унӑн пӗтӗм ҫитӗнӗвӗ тесе шутлатӑп эп. Вӑл журналистикӑра, сӑмахран, мӗнле преми илмеллисене ман шутпа пӗтӗмпех илсе пӗтернӗ. Элкер премийӗн те вӑл пирӗн чӑваш журналисчӗсен чи пысӑк премийӗ, Элкер премине тивӗҫнӗ вӑл. Ҫыравҫӑсен премине илес пулсан Трубина Мархвин премине тивӗҫнӗ вӑл. Ҫыравҫӑ та, журналист та, пӗрре те ахаль лармасть. Театрсем те хаваспах Ольга Тургайӑн пьесисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тарӑн шухӑшлӑ, авторӑн чӗлхи пуян, ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑн янӑранине режиссерсем те, артистсем те калаҫҫӗ. Пӗрремӗш эпӗ ун спектаклӗнче пукан театрӗн артисчӗ пулнӑ май эпир «Шурӑ Шупашкар юмахӗ» спектакль лартса. Сӑмахӗсем ун чӗлхи питӗ ӑнланмалла, халӑха ӑнланмалла. Ҫав килӗшет. Ольгӑпа Валерий Тургайсен икӗ хӗр. Иккӗшӗ те пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Амӑшӗ хӑйшӗн яланах тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Илемпи. Манӑн урӑх анне ҫук. Манӑн анне пӗрре кӑна танлаштарма пӗлместӗп мӗнле танлаштармалла. Килте лӑпкӑ, ӗҫчен, чӑваш хӗрарӑмӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫынсем калаҫҫӗ, питӗ хитре теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек мероприятине килеп, и ун чухне кӑна ӑнланса илеп, мӗнлерех ҫынпа пурӑнап, мӗнлерех ҫын ман анне. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай хӑйне шӑпах ҫавӑн пек арӑм пӳрнишӗн паянхи кун та савӑнать. Пултарулӑх ҫыннисене пӗрле пурӑнма питӗ лайӑх тет вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ иккӗшӗ те ӑнӑҫу ҫулӗпе утаҫҫӗ. Ҫемье ӑшшине те пӗрешкел упраҫҫӗ. Вӗсен халӗ икӗ мӑнук. Пӗр ӗҫ тӑватпӑр, пӗр ҫулпа утатпӑр. Эпир унпа паллашнӑ тахҫанах, 1980 ҫулхи хура кӗркунне, Эпна мӗнле калас, пӗрре курсанах ман чӗре хӗмленме пуҫларӗ, чӗрере юрату ҫулӑмӗ ялкӑшма пуҫларӗ. Вот студент чухнех пӗрлешрӗмӗр. Тем те пулнӑ ку тарана ҫитиччен. Эп лӑпкӑ пурнӑҫпа пурӑнман. Ольӑн ҫакна пӗтӗмпех чӑтмалла пулнӑ вӗт. Ҫавӑнпа та ман юлташсем тӗрӗсех калаҫҫӗ. Валерий Тургай паян мӗнле пулни, вӑл питӗ нумай Ольга Тургайран килнӗ тесе. Ольга Тургайӑн ку пиллӗкмӗш кӗнеки. Малашне ҫыравҫӑ тата хастартарах ӗҫлес кӑмӑлӗ пуррине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.